Coordination Committee on COVID, chang, Tangkhul Naga Longna form kasā COVID hili yangsang ngachon khavai, government li ngasoda yangsang khavai, ngachon khavai, TCFC kajipa chi hina. Hiwui alung hili aja ngarummida khalei, arui, Meiphung Production, arui ithumwui, nathumna theiserda leira, chi hili nganingda khalei, arui ngalānaobing, chi arui ishiwui khikhana, actress bing, laa kasābing, katonga ishina phungrāhaina. Chieina arui UTBC wui Assistant Pastor, Mister Nginmi Rimai, hi ana arama seihā sāmira. Langmeida arui TNBC wui Finance Secretary la zangda lei. Arui ishi Hunphun all tangwui chairman, tang katongwui chairman la kuihon kahak kasangpa hina. Chieina ithumna rāda khaleiva nathumli ot phungrākhami lam maningmana, kha ungda khaleibingli samphanglaga kachikathā leiakha da ithum kharāmana. Ithum tong hi ithum ngarumsāra chi, chiwui hāngchiphun khangai sāda kharāna, laga kakhane sāda, ara, ithumna nashili hāngngaiva, nathumli hāngngaiva, kazatpa chili ngararsa yang hada hili misconception la thik leida leiya, kaina positive tawui da chili mistreat kasā, mipa chili masāsa yang ithumna phaningtit kajiva, akapa chili ngararki kajina kaji chi nathumli hāngchiphun ngailida leiya. Laga mai arui nathum negative kathā thik zangngaira, ringphāya. Kha ara nathumli thāda prepare sāngasakngainava hiwui eina hina matangmana yang ithum hi hina, okay, i negative taira laga kupkahaina machina ara hili challenges sākhameiva rāra, chiva, I'm sure thāda nathum tong aware sāra da sāngai pava nathum ayarli ot kasā. Yaramre ishila, khina maleimana kha, hiwui aja khangarar hi katonga hi khangararlumsa kaji chi hāngngaina. Leishi zakmai kasei, ngasotli ishi thāda juice naona, da vitamin C teokha zanga, chi thāda nathumli ahu thā chi mingaina. Thāda hāngngai akhana ithum khangarar hili, ithum niyana ngararda lei, chi maphaningsangngaina, ithumna ngararda kali akhavali khangararna yang chieina, mai at times thāda prostate kasāla leiya, mi kena samkaphangla leiya kha, china sosāki khanina, ithum theisāra zak hiva, raikashap curable na, hi theiya chieina, ithum katongana hi set sākahai, kathānabingna set sākahai, ithum thāda follow sālaga ithum katongana raikhuisa. Kala